Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumi fid daraini, amin. Wa kadzaka ya'si man yu'allimu dzalika illa li ilmin nafi'in la jahila. Tidak boleh seorang guru mengajari ilmu kepada murid yang tidak bersih niatnya itu murid. Karena ilmu itu bisa menyombongkan murid itu. Nah, misal, Bapak Ibu, guru tidak boleh mengajari ilmu kepada murid yang ilmu itu membuat murid sombong. Kita ambil contoh. Misalnya kakanakan nang kaya ini nah, Bapak Ibu, dilajari ilmu bela diri. Ilmu bela diri, kira-kira hatinya tuh besombong kah, betawaduk kah? Nah, ulun kada menyalahkan ilmu bela diri. Nah, itu tuh. Berarti yang paling baik kakanakan ini dilatih berakhlak. Mengenali, misalnya menghafal juz amma kah, mengenali ilmu tauhid, mengenali ilmu akhlak, gimana akhlak terhadap Allah, adab terhadap Allah, adab terhadap Rasulullah, adab terhadap guru, adab terhadap orang tua. Nah, sebab kalau itu tidak diajarkan, maka nanti Bapak Ibu besarnya kaina anak itu inya sombong karena inya punya ilmu bela diri. Ulun ni, Pak Ibu, belajar jua ilmu bela diri, tapi ulun belajar imbah tamat pesantren. Sebelum ulun dakwah. Di pesantren tu diajarkan ilmu bela diri, syaratnya imbah tuntung, imbah selesai. Karena handak dakwah. Lalu diajari, Pak Ibu, perjanjian. Jangan kada sembahyang. Jangan menggunakan ilmu ini kecuali terjepit atau membinasakan diri. Tapi kami dilajari jua ilmu fikih, tauhid, tasawuf. Selesai belajar ilmu fikih, ilmu tauhid, ilmu tasawuf, paling puncak ilmu sebelum terjun ke masyarakat, di pesantren Raha Amuntai itu diajari ilmu bela diri. Ilmu menangkis, bukan ilmu menyerang. Apabila guru, Pak Ibu, tasalah malajari murid, lalu membuat murid tadi sombong, nang berdosa siapa? Nah, ini dasar harus ilmu agama jua, Pak Ibu. Nah, ini. Ilmu agama jua. Kayapa aja, Bapak Ibu lah, maaf, pintarnya orang, pintarnya orang, siapa aja, apakah, tapi kadada didukung ilmu agama. Kayapa Bapak Ibu inya handak takut lawan Allah Ta'ala? Takutan lawan Allah Ta'ala tu kayapa? Jar ulun, korupsi di Indonesia tetap tidak selesai kecuali ilmu agama, takut lawan Allah ditingkatkan. Inya kada tahu lagi itu duit rakyat, inya kada tahu lagi. Nang penting inya sikatnya habis. Oh ya? Karena anak kita talanjur pintar. Nah, ini Pak Ibu ini, supaya kita yang hadir ini tahu. Apabila imannya kadada lawan anak kita nih, Pak Ibu ai, lalu inya, Bapak Ibu lah, ahli, kadang-kadang keahliannya tuh, Pak Ibu, bertentangan lawan agamanya. Ulun nih mahitungakan warisan urang, ternyata nang minta hitungakan ni anak angkat. Tapi ulun diberinya duit 100 jutaan. Ya apa pian? Ulun diberi duit 100 juta. Gimana ulun supaya dapat warisan 100 juta? Maambil 100 juta kah? Dicariakan jalan supaya inya dapat. Jar ulun kada dapat buhan pian nih. Lalu inya bapander, nah ya kalo, itu tantangan Pak Ibu itu. Kayapa Guru Din supaya ulun dapat? Kecuali kaya ini, nah salah, salah dah. Nah, kaya ini aja bagi rata, kada mau bagi rata, inya kada dapat. Kalau ulun mancariakan jalan kawa dapat, biar kada warisan. Ulun misalnya, ini 100 juta duitnya. Kaya ini ja, pian adakah, kan pian anak angkat nih. Almarhum ada punya anak kah? Ada guru ai. Kumpulakan anak-anak almarhum. Ulun mancariakan, manasihati supaya dapat pian. Nah, 100 juta ulun kacak sudah. Kaya ini ja, ikam ni nang kaya badangsanakan. Dan anak angkat ini, apa ngarannya, dangsanak pian ini tadahulu, karena almarhum tuh waktu itu belum punya anak, lalu maangkat anak. Beberapa tahun, 3 tahun kah, baru baanak. Nah, pancingan. Jakanya ulun, Pak Ibu, mempermainkan kawannya. Nah, karena ini dangsanak pian jua, duitnya banyak jua, bagi rata aja bubuhan pian nih, bagi badangsanak. Nah, khianat kada ulun lawan ilmu faraid? Khianat kada ulun lawan ilmu warisan? Khianat. Nang bujur, karena pian sebagai anak adopsi atau anak angkat, Pak ai, pian kada dapat. Nang dapat ahli waris, anak kandung almarhum. Itu aja pian. Adalah almarhum memberi pian harta lewat hibah atau kadada jua? Nah, tapi ada pang rencana almarhum, rumah ni handak diberiakan ke ulun. Karena anaknya almarhum nang itu gurit, tawani lawan kuitan. Nah, adalah suratnya hibah? Kadada, belum sempat, tadahulu meninggal almarhum. Kawa, Pak ai, ulun mainkan. Ini contoh nang salah nah, nang ulun disiksa nih akhirnya nih, nang kaya ini bapander. Kumpulakan anak almarhum, berapa anak almarhum? Tiga, guru ai. Lalakian ketiganya. Wah, mantap, lalakian ketiganya. Ya, sini. Ini dangsanakan pian. Sebelum ada pian, pian-pian nih sudah ada. Nama secara agama memang anak angkat. Tapi kan anak angkat tuh sama aja jua, kurang lebih anak jua, nah ya, Pak. Dapat, yang penting ulun dapat 100 juta dahulu. Kada ingat lagi, nang ini salah, kita nih salah bapander tuh kada ingat lagi. Nang ada di utak duit 100 juta. Lihat, Bapak Ibu. Kalau kita bujur harus, kada terpengaruh dengan duit 100 juta, pian kada dapat, selesai. Karena pian bukan anak almarhum, anak kandung. Pian anak angkat, Pak ai. Anak angkat tuh kada mawaris. Kecuali almarhum waktu hidup mahibahakan harta. Adalah mahibahakan? Kadada. Andai kata ada sidin mangaku dihibahakan almarhum, yang mendangar siapa, saksinya siapa, surat menyuratnya adalah hitam putihnya? Kadada jua. Pian kada dapat. Kaya apa? Sedikit ja masalahnya. Karena iman kadada, nang ada duit. Lalu ulun bepandir nih, gimana caranya supaya bepandir tuh nang membuat orang ini menerima nasihat ulun. Padahal ulun, nasihat ulun di utak ulun demi 100 juta. Itu contoh kecil ya, Bapak Ibu. Berat. Nah, tidak boleh seorang guru mengajari ilmu kepada murid yang murid itu memunculkan sombong. Belajar ilmu fikih, belajar ilmu tauhid, belajar ilmu tasawuf supaya ikam bujur sambahyang. Nah, cara sambahyang bujur kaya ini, itu pai ilmu nang ditekankan lawan anak-anak. Makanya dalam hadis Nabi, "Muru auladakum bis sholati wa hum sab'u sinin." Ini nang banyak Bapak Ibu kita lengah. Suruhi anak sambahyang di ketika berumur 7 tahun. "Wadribuhum wa hum asyru sinin." Pukul anak itu, pukul mendidik apabila inya kada sambahyang kalau berumur sudah 10 tahun. Kaina inya balik 15 tahun, sambahyang nyaman lagi. Inya sudah terbiasa dididik. 7 tahun main mulut, 10 tahun main tangan, artinya memukul mendidik. Sudah terbiasa lewat mulut, Pak Ibu ai, 7 tahun. 7 menuju 10, 7, 8, 9, terbiasanya sudah 3 tahun pakai mulut, 10 tahun tuh pukul ai lagi, 15 tahun jadi orang saleh am sudah. Nah, itu Pak Ibu caranya. Jika mengetahui ia dengan tanda-tandanya, tanda-tandanya murid ini jadi orang sombong, murid ini jadi orang celaka, maka guru itu jangan mengajari ilmu yang membuat atau menjerumuskan murid itu kepada kebinasaan. Maaf, nang salamat tu Pak Ibu nang dikaji fikih, tauhid, tasawuf. Nah, itu aja. Fikih. Fikih supaya bujur beribadat. Tauhid supaya kenal lawan Allah. Tasawuf supaya hati bersih, kada sombong dan sebagainya. Ulun terlambat minta maaf nah, kedatangan guru tadi. Sambahyang maghrib ulun di rumah dahulu. Hanyar laju lagi ulun, Pak Ibu ai. Jalan sini tadi ulun lah. Oh. Jalan mana tuh? Parak Darul Bina, kuburan terus, inggih. Sampai jalan sini nah. Mun jalan anu, apalagi jalan nang anu macet. Nah, jalan pulang Ahmad Yani, sini pulang, betahan, berputar pulang ke sana. Baik sini aja sudah. Nah, hafal dah jalan. Sakalinya tadi bingung jembatannya nang kayak sakit pinggang di situ. Kayak patah. Itu ada musala kah masjid kah di situ? Oh, masjid kah? Nah, Bapak Ibu, nang handak salamat kah Bapak Ibu? Fikih dikaji, tauhid dikaji, tasawuf dikaji. Bujuran tuh ya. Contoh aja. Urang sambahyang, Pak Ibu ai, waktu i'tidal banyak tangan beguyang. Sambahyang tangan beguyang. I'tidal tuh nah, tangan beguyang. Tiga kali berturut-turut beguyangnya batal. Itu nah, contoh. Urang wayah ini beudu banyak, Pak Ibu, salah. Muka tuh kada dibasuh semuanya, nang dibasuh pipi ja lawan dahi. Nah, pipi lawan dahi. Nah. Nah, nang dibasuh. Ham. Calaka ada urang nih. Pak Guru Udin jangan menyambati urang calaka, salah beudu tuh sambahyangnya sah lah? Kada sah. Apabila kada sah sambahyangnya, hukum sambahyang lah? Hukum kada sambahyang. Berarti kalau urang tuh hukum kada sambahyang, apa ancaman Allah? Tapi Allah guru Maha Pengampun. Allah Maha Pengampun kalau kita memperbaiki. Kalau kita berdalil Allah Maha Pengampun, sedangkan kita kada menuntut ilmunya, kada kawa, Pak Ibu. Satu. Itu sembahyang. Urang berumah tangga pulang, Pak Ibu ai, bakalahi laki bini, sedikit-sedikit ngomong kalau nya marah cerai. Sedikit-sedikit ngomong cerai. Pian ini berapa kali sudah anu beucap cerai tu lawan bini pian, kada ingat lagi jar. Hah? Han, kada ingat lagi. Kaya apa Bapak Ibu nih, urang nih berumah tangganya nih? Apabila bakalahi guru Udin ai kami nih, bakalahi laki ulun beucap cerai. Ujar bini, ujar ulun guru ai, cerai ha. Hah? Imbah tu bemaapan pulang. Itu jar ulun dua kali ja itu terjadi. Kalau bemaapan rujuk ngarannya. Kalau sudah tiga kali kada kawa bemaapan lagi. Karena cerai itu sampai tiga kali aja batasnya. Nah, kada tahu am guru ai. Ya, ada tahu, ada tahu. Pertanyaan ulun, apakah dengan kada tahu Allah memaafi? Bezina ya tetap. Ham ngalihnya. Ayo kita-kita nang hadir. Kaji bujur-bujur ilmu fikih. Jual beli pulang, Pak ai, Bu ai. Urang betakun nih, warung kejujuran jar, ambil duit apa ambil wadai atau ambil barang, andak duit, warung kejujuran. Baakad lawan siapa? Masuk ke dalam parut, jadi napa? Nah, itu kan maaf, Bapak Ibu, maaflah, ulun sayang lawan pian. Urang sekarang kalau musibah agama senang-senang ja. Kalau musibah, Pak ai, Bu ai, alam semesta ribut. Musibah agama kada ribut, musibah alam semesta ribut. Yang berbahaya tuh musibah agama. Sampai ada hadis apa doa Rasul, "Allahu wala taj'al musibatana fi dinina." Jangan jadikan musibah menimpa agama kami. Ayo. Nah, ini pang Pak Ibu kita maaflah Bapak Ibu. Jangan lengah urusan agama. Kemudian tuh urang berumah tangga. Ada pulang Pak Ibu ai menyambati bini nih, muhamu nih biniku ai mirip mamaku. Nah, iya am, kafarah zihar. Menyerupaakan batang tubuh bini dengan yang haram dinikahi suami. Musibah di rumah tangga bagi agama. Kakanakan wahini Bapak Ibu maaf, nang rajin menuntut ilmu kada banyak, sedikit. Bujuran Bapak Ibu. Nah, itu tuh penting banar. Kemudian ilmu tauhid pulang. Syirik hati-hati tertanam di dalam hati. Kayapa tabayang Allah Ta'ala terilustrasi. Allah Ta'ala di atas ja. Nah, iya am. Lalu Allah Ta'ala bertempat di perasaannya, di hatinya. Maka hatinya tuh pai mengindap penyakit syirik. Nah, itu tuh. Tuh tauhid. Tasawuf lagi. Napang di dalam hati menyeraput ja urang Amuntai, sombong, ria, dengki, dendam, buruk sangka, bakhil, hubbul jah, hubbul mal, hubbud dunia. Oma, banyak banar. Ya Allah, ya Rasulullah. Nah, kenapa Bapak Ibu? Maaf, kada mau belajar ilmu tasawuf, ilmu akhlak. Nah, lalu guru-guru nang supaya jangan berisiko dan jangan disalahkan Allah. Nah, ini nih. Banyak mengutamakan nang diajarkan ilmu fikih, ilmu tauhid, ilmu tasawuf. Ulun kada menyalahkan ilmu nang lain, tapi apabila pian jar ulun belajar tentang ilmu nang lain pada tiga, sambahyang pian salah, ilmu nang pian kaji selama ini membujurakan sambahyang pian kah, atau ilmu yang pian kaji selama ini kada berhubungan membujurakan sambahyang pian kah? Kalau pian sembahyang tetap salah, Tapi pian rajin menuntut ilmu, tetap Allah tidak menerima sembahyang pian. Nih ada nah, uma di HP ulun nah, tuh HP. Ambilakan pang satumat pang di samping pintu mobil tuh di dalam tuh HP. Ustad jua paeh, Bu ai. Urang betakun lawan ulun lah. Kayapa pian nih? Ini jadi ilmu lawan pian. Di Madinah paeh, Bu ai, kada kawa ke Makkah. Di Madinah bediam nih, kada kawa ke Makkah. Berarti visanya bukan visa haji. Kada papa jar, kita haji jua sudah, nya niatnya sudah sampai. Adakah orang tuh haji kalau kada ke Arafah? Ustad jua nih. Ha, ulun memadahkan lawan pian. Ham. Kayapa Guru Udin ngini? Ayo Bapak Ibu. Supaya pian nang hadir nih nah, ulun sayang lawan pian nah. Wahini kaya itu pang paeh, Bu ai. Nah. Nah, ulun madahkan nah. Capek-capek ke Mina, tidak Nah, dang. Tidak usah capek-capek. Makanya ini kelompok istimewa, tidak usah capek-capek ke Mina. Tidak usah Jangan capek-capek ke Mina. Tidak usah capek-capek. Kada usah capek-capek ke wukuf Arafah, kada usah capek-capek melontar jumrah. Nah, kita di Madinah nih bahaji jua sudah. Nih. Ujar bibinian nang di samping, amin. Bibiniannya kada pintar jua. Ustad tuh kada usah capek-capek ke wukuf Arafah, kada usah capek-capek ke Muzdalifah, kada usah capek-capek melontar jumrah. Kita berada di Madinah nih sudah cukup, haji ja sudah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada membaca kah Ustad hadis Nabi, al-hajju Arafah. Haji itu penentuannya wukuf Arafah. Ya apa gitu ya? Kesian banar. Ini berarti kada kawa memasuki anu nih. Kada kawa, kada wukuf nih di Madinah ja bediaman. Berarti inya kada kawa masuk Mekah. Tapi inya bepandir lawan jamaahnya, kita sudah bahaji jua. Kada usah capek-capek wukuf ke Arafah. Kada usah capek-capek ke Muzdalifah. Kada usah capek-capek ke apa, maluntar jumrah ke Mina. Mun kaitu sembahyang isyraq ai lagi. Karena ada hadis Nabi, "Man shallal fajra tsumma qa'ada tsumma qama ba'da tulu'i syamsi, a'tallahu ajra hajjan wa umratan tamatan tamatan." Siapa yang sembahyang subuh berjamaah, kemudian menunggu waktu isyraq, kemudian masuk waktu isyraq, dia sembahyang isyraq, a'tallahu ajra hajjan wa umrah. Allah berikan pahala haji umrah sempurna. Nah, apa behimat-himat capek-capek jar, banyakan duit lawan antriannya panjang. Nah, apalagi inya memaham hadis Nabi sembahyang di Masjid Quba. Ayo, itu haji urang Madinah menuju Mekah waktu itu kada kawa karena ditahan urang kafir Quraisy Rasulullah, lalu cukup ke Masjid Quba. Ada hadis Nabi. Tapi sekarang siapa nang menjaga? Lalu ada hadis Nabi, al-hajju Arafah. Haji itu penentuannya wukuf Arafah. Sakalinya ustad ini kada usah capek-capek wukuf Arafah, kada usah capek-capek ke Muzdalifah, kada usah capek-capek melontar jumrah. Oh mah, julung ini nih, dajjal jua nih ini. Ulun kada kasar, Bapak Ibu. Dajjal tuh tahulah terbagi dua. Dajjal itu ada dajjal yang disebut ulama jahat, ada dajjal nang handak, nang muncul waktu handak kiamat. Nah, kalau kita Bapak Ibu kurang-kurang mengaji, bahaya nih YouTube ini, HP ini. Apalagi wahini Meta AI, apalagi wahini anu teknologi AI. Burung di mana tuh, di Apa? Bukantan di Banjarmasin aja bagarak. Itik di Alabio aja patungnya parak nang paliwara itu tarabang. Ngaramput banar. Iyalah, Bapak Ibu. Bayi ja di sini nang kaya manasihati. Kakanak kah? Harat banar manasihati. Harat pada pidacil ya ulun ini. Pidacil bahari napa lomba ceramah kah? Bah, jar HP ini ya Allah, ngeri jua. Inya sistem AI itu kaya apa, Bapak Ibu? Nah, kemudian Pak Ibu, jangan kada mangaji fikih tauhid tasawuf. Itu aja tuh pesan ulun, itu aja pang. Supaya kita beribadah bujur, supaya berkeyakinan benar, supaya hati kita bersih. Am guru aja nah, kaya itu sekalinya. Jangan mengajarkan murid yang menjerumuskan murid. Jika si guru tadi mengetahui dengan tanda-tandanya, tetapi, nah, hendaklah ia memberikan nasihat-nasihat yang berguna untuk kebersihan niat. Dan tujuan itu, kalau tidak demikian, maka, nah, tulisannya ada, nah, maka guru berdosalah mengajarinya. Pian, Pak Ibu, maaf lah, contoh, pian salah sembahyang, ulun kada malajariakan fikih, ya, Pak. Pian salah berkeyakinan, memadahkan Allah Ta'ala di arasy, ulun kada melajariakan tauhid, ya, Pak. Ulun atau pian hati sombong, kadada kita belajar tasawuf, ya, Pak. Nah, lalu di pengajian kita nang di sini nih, Pak Ibu ai, kitab ini kombinasi ada fikih, ada tauhid, ada tasawuf. Nah, ulun memadahkan lawan pian. Kombinasi ada fikih, ada tauhid, ada tasawuf, Pak Ibu ai. Nah, ini yang penting lawan kita. Malam Minggu tadi, Pak Ibu ai, hampir-hampir ulun terlambat pengajian imbah Isya. Bilang jam 10-an parak hanyar pengajian ulun imbah Isya tuh. Kenapa? Sengketa masalah warisan. Nah. Mau ceritakan sedikit. Urang ni nah, Bapak Ibu, ni bibinian. Ini lalakian. Nah, itu aja sudah, laki bini nah. Ini beisi anak. Ini beisi anak, sama-sama membawa anak. Hampir-hampir jam 10-an malam Minggu tadi ulun pengajian imbah Isya tuh, ada pengajian pang ulun imbah Isya tuh. Hampir-hampir jam 10-an. Sengketa warisan, Pak Ibu ai. Imbah ulun pengajian di Masjid Bayaman, Bayaman lah situ lah. Kawalah guru menyelesaikan permasalahan kami? Ham. Minta tolong guru Udin ai. Selesaikan permasalahan kami daripada kami begisikan bakeluargaan ni nah. Ulun ni ada pengajian, jar ulun, imbah Isya. Satumat guru ai. Di mana rumah pian? Di anu, guru. Parak betulisan, buang sampah di sini warik, jar. Ha, ada tuh tulisannya tuh situ tuh. Ada baik lalu tulisan itu. Makanya kada beadab tulisan itu. Ada tulisannya. Udah membaca lah. Bagus lah Bapak Ibu nang kaya itu. Jangan buang sampah di sini, kami tidak ridho. Cukup ai. Nih, buang sampah warik. Ya, uma. Tabila tabaca gitu, asa kana muha surang warik, maka begambar warik ha pulang. Itu tanda urang maandak tu kada baetika. Muntungnya. Nggih. Baetika jua Bapak Ibu, pengumuman tu melarang-larang tu. Nah, lalu pai berangkat ai ulun datang ai ke situ. Silahkan. Lalu cerita, Kami ini gurunya nah, sambilan kumpulan, uma lah, sambilan semuanya. Badangsanakan sambilan. Ya, terus. Ini abah guru lawan mama. Abah ni guru membawa anak, mama ni membawa anak, ya. Nah itu. Ini berdua lalakian, ini berdua bibinian. Nah itu toh. Baempat kalau sudah. Lalu Pak ai, Bu ai, nang ini menyatu baanak belima. Ulihan badua nih. Nah, pertanyaannya nih guru, kami kasambilannya mawaris lah guru. Nah, ya kalau nah aja ulun kepala. Nang maninggal pang sudah guru badudua. Ni anak nih nang bibin, ni anak lalakian. Berarti anak bawaan. Ya kalau maninggal nang ini. Nah, ini jar ulun kalau meninggal, berarti anak berdua nang ini ada hak. Itu dulu. Anak nang bibinian nang ini pang, nang bibinian nih. Ini jar ulun mawaris dari laki tadahulu. Ini lain pulang. Paham lah nih. Nih, ini nah, ini lalakian membawa anak berdua. Itu toh, ini bibinian membawa anak berdua. Ini sama-sama membawa anak. Lalu nang ditakunakan, ini kan baempat nih jumlahnya berarti lah. Imbah tu nih menyatu, baempat, belima bisi anak, sembilan semuanya. Nah, guru Udin, ulun nih, nah ini ulun berdua kami guru. Ya, abah kami ini guru ai sebelum bebini, kami ini anak dari bini tadahulu. Ya. Engkau kada menakuni lagi, mama pian meninggal kenapa? Kada perlu. Ribut pulang. Berarti abah pian meninggal lah. Meninggal guru ai. Ada hak pian mawaris dari harta abah pian. Ini pang, kami pang guru nang bibinian, adalah mawaris lawan ini? Kadada. Ai binnya lain. Ikam, kan ikam aja. Pian berdua, binnya kan lain. Ini bin si Mahmud, ini bin Muhammad, lain sudah. Berarti pian dari abah pian nang tadahulu. Pertanyaannya, abah pian meninggal kah? Abah kami guru Udin ai minggat. Nah, iya am. Nah, ya. Mun kada mangaji, Pak Ibu, kasus nang kaya ini kaya apa? Satu. Berarti pian kadada mawaris karena abah pian minggat. Anggaplah cerai. Mama pian sudah anu, menggugat cerai pian, Bu. Sudah, guru ai. Oh. Ya, selesai. Berarti kami ini guru mawaris lah. Napa nang diwaris? Ayo, mawaris tu kan orangnya meninggal. Ulun tanyai pulang isi ibu nih, Bu, kira-kira laki pian itu hidup lah? Ada tahu jua guru ai nah. Tahu lagi. Ada tahu lagi nih. Artinya inya meninggal apa ya, Pak? Meninggal misalnya. Berarti bisa ada mawaris kena munnya meninggal. Ai inya kan minggat, binnya tetap ai kalau binnya tetap. Maulah bin minggat. Bin Mahmud Muhammad tuh. Nah, Muhammadnya minggat. Andai kata Muhammad meninggal, ada harta, nang berdua bibinian ini mawaris nih 2/3, mamanya 1/8. Ikam kadada hubungannya pian lawan nang ini. Oh. Mun pian mawaris. Kalau apa ngarannya? Apa ngarannya dari nang ini kalau meninggal? Itu jelas kah? Lalu pulang bebini nah, kaya itu. Lima punya anak. Meninggal pulang bedua nih. Nah. Berarti nang belima ahli waris kada? Nang bedua tadi pang? Nah, berarti sembilan semua. Tapi potong nang bedua nih lain. Lain apa ngarannya? Berarti berapa lagi? Tujuh lah. Tujuh aja lagi. Ulun guru dina bingung nah, hanya tahu. Nah, ya kada mengaji. Ya ulun, nah, sadang aja sudah. Ulun habisakan, Pak Ibu. Berapa hartanya? Sekian ratus juta. Nah. Maka jar ulun pian nang bibinian, maaf lah Bu lah, kada dapat pian. Nah, ini jar ulun betujuh aja lagi. Jumlahnya sembilan pang ikam nih, anu jar ulun. Nih anak tiri ini, ya kalo, ini nang bedua anak tiri ini, selesai. Nah, guru, pertanyaannya pulang, kami ini bolehlah guru bebini lawan nang ini? Boleh kada? Oh, boleh kada? Ini anak bawaan laki ini nah, lawan anak bawaan bibinian ini nah. Tiri sama tiri nah. Boleh kada? Nah, di sini boleh, sini pina bingung nah. Yuk rumit nih Pak Ibu ai. Kalau anak bawaan nih boleh bebini, boleh belaki. Inya binnya belain. Nah. Dikawinakan. Ngini belum belaki, ini belum bebini. Pas. Mun harta kada takalain lagi. Nah. Padahakan Pak Ibu kaya itu. Bagus. Nang kada boleh tu abahnya mangawini anak bini, bawaan bini, kada boleh. Berarti nang laki kada boleh mangawini anak tiri. Kalau sesama anak boleh kawin, sesama bawaan, iyalah. Nah. Nyaman jar ulun. Pina anu aja tuh, saumur aja jua. Magurudin lah kaitu. Eh, kada apa-apa jua. Tapi guru rasa badangsanak, kada apa-apa rasa badangsanak, imbah tu rasa babini. Rasa balaki ai pulang. Maksudnya tuh nikah ai. Ulun maanjurakan kaya itu tuh, supaya jangan rancu. Yo ha lagi. Nah, Bapak Ibu. Berarti nang ini jua lain binnya, kaina nang minggat tuh jadi wali. Nang ini pang guru, lalakian adalah bawali lah. Nah, lihat Bapak Ibu, ilmu fikih rumitnya. Nah, itu pang Pak Ibu eh. Di jangan kada mangaji nang kakaya ini. Maka apabila guru tadi, nah ya kalau ini guru kada mengajarkan ilmu fikih, ilmu tauhid, ilmu tasawuf, karena itu ilmu fardu ain, maka guru tadi berdosalah mengajarinya. Bisa jua sakalinya Bapak Ibu lah guru tuh berdosa. Asa takutan ulun ini. Nah, makanya kita nih di sini kombinasi Pak Ibu eh. Nah, maka tuntutlah ilmu fardu ain didahulukan. Kenapa? Karena menolak daripada bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa idza ra'a muta'alliman yakbu ala syahawati muttabi'an hawahu mu'amila mutakaliban aidan ala romid dana. Nah, wallahu a'lam. Nah, di sini dahulu apa yang disampaikan Bapak Ibu, selama sehat, selama kawa menuntut ilmu, utamakan nang dikaji fikih, tauhid, tasawuf. Karena tiga macam ilmu ini mulai mengalami kelangkaan guru-guru yang menyampaikannya, Pak Ibu. Mudahan kita sehat, panjang umur, kabul hajat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'fu anna ya Karim, wa'fu anna ya Rahim, wa'fu anna ya Arhamar Rahimin. Ya Maulana ya Mujib, ya Hadiran la ya Ghaib, tawassalna ilaika bil Habib, taqdi hajatina ya Allah wal muslimina qarib. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa sallama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.